Ineyo dzina langa ndine Francis Jasi. Kwathu ndikuno kwa Mphepo. Anandipatsa ufumu ndine senior group Mphepo. Ndipo ndili ndi midzi ikulu pafupifupi mwina 6. Midziyo ili ndi anthu pafupifupi mwina 700 audutsa. Kochoka kwa ife kumene tidachoka ndi makolo athu adachokera ku mzimba koma adadzatulukira ku Nkhotakota. Adachoka ku Nkhotakota anadza kafikira kumalo ngati kwa Nthiko. Atafika kwa Nthiko pamene chifukwa chotsatira madzi pamene amadzapeza malo pano pa Mphepo mudzi muno kuchanga ti Mphepo. Kalekalero poti kudali azungu magalimoto kunalibe kuti atipatse ufumu chifukwa choti makolo akalewo amatenga azungu akachoka nawo kasungu zatipatsira pano ife nkumanyamula pano tipatsiranso azathu kwa achinyama so awatenge kumapita nawo paka nacha ku Nkhotakota ukafika pobwereranso chimakhalanso chimodzimodzi chifukwa chake kuti atipatse ufumu wa umphepo. Ufumu wa umphepo sudachokere kwa tiye kapena STA koma adapereka ndi azungu. Makolo athu chimene amasangalala nacho choka kalekalero anali gule wamkulu. Gule wamkulu zintali ndi zinthu zimene amakonda kutangonika nazo akakhala kuti ali pampata. Gule wamkuluyu malingana ndi mwambo wa achewa ndi chinthu chokhazikika kwambiri muno mudzi mwathu kuti ngakhale pano tikadachigwiritsa ntchito chimenechi ufuna osamala mwambo wa makolo ngati wokhudza gule wamkulu zintali zimenezo zikadachitika pakana pano. Ndiye limene tilili mmudzi muno tili ndi woyambirira ngati gule wamkuluyo, wachiwiri kuli ngati muchatafotokozera za chintali pali ena amatha kuvina mganda ndi zambiri ndithu zochitika. Asungwanaso amakhala ndi gule wawo amati chisamba. Zonsezo ndizoti zimatha kuchitika muno mudzi mwathu moti zimenezozo ndi zimene timati tikakhala ndi mpata timatha kuzigwiritsa ntchito ngati kusangalatsa anthu ena zimene timapanga kuno kumudzi wathu monga pa mwambo wathu wauchewa. Ifeyo chinachitika kuti tikhale ndi nkhole chifukwa choti makolo kalero mene ndafotokozera kuti mudzi unowo ndi mudzi woti waukulu kwambiri komanso chifukwa choti makolo athu ankakonda gule wamkulu ndebe ndi chinthu chimene chinawapangisa kuti akuluakulu akale awayenereza Mphepo kuti akhale ndi nkhole kuti malingana ndi mmene akupangira mwambo wawo unali mwambo wochititsa chidwi komanso wosangalatsa madera ambiri. Ndi chifukwa yake anadzatipatsa nkhole kuti akumagule ujeni nkhole ifunika kuti ikhale ndi asinya Mphepo. Unoko tinganene kuti timakhala ndi magule osiyanasiyana, timakhala ndi zilembwe tili nazo, timakhala ndi njinga izi za khinga tili nazo, ndi zambiri zimene timakhala nazo ngati ujeni balanyolonyo pali mbano pali azathu akamano, ndi zambiri zimene tili nazo zokhudzana ndi gule wamkulu. Achadzunda osewa tili nawo ndithu mutatipatsa kampata kanthawi kuti mukhozotiuza kuti tsiku lakuti tikhozobwera ndi nthawi yoti ife tikhozokasokola guleyo kuti mumuone nanga si zinthu zoti ndi mizimu ndi imafunika kuipatsa mpata kuti tikayisokole kumanda muli nawo ufulu umene kuti mukhozozaonera ndithu magule ngati amene wawo. Ineyo panopa ndikhozonera kuti ndili ndi zaka 36. Ndakhala ndikugwira ntchito za usinyo group kwa zaka 10 panopa. Anthu amene ndikukhala nawo ngati mafumu anzanga palibe chodandaulitsa china chilichonse. Chikakhala kuti mwina pena pake paponyeka timakhalirana pasi nkukambirana nkumayenda wapitirabe kupita chitsogolo kuti zofoka sizimalephera muno mmodzi. Zikomo kwambiri. Ndakunyadira. Charles Chipchika. Nabada chaka chanji 24 December 1976. 1976. Okay. Ni ndondwanya watu. Chewa. Mungangara chewa ndi masunga ikedo yathu. Munangati chama wolo chanchani. Ino ndena zoti munalogo. Ndino Glonku. Glonku.
Mdalo alili. Ndio mpuka bwana mna mimi zaka zingati. Ndio wani zaka 17. Ni zaka 17. Ni zaka 17 tameni. Okay. Ni mavurani mdo mwana mdalo kuda. Mati kwa kula. Ngo kula. Sote maswa jabuja. Ndio guguno wake sodi mtoka kule njani kweli. Mako branji ndo masuka. Ndio masuka. Ngonga ngari njani kweli. Mugani nawenda wa masuka wewe kodani kwenda wa masuka. Suka ni mantha kota byo ndo dali kumani mambo wache wao. Okay. De muna wantu angani tameni mwa kule. Lego levi. Lego levi. Ina kungu. Kabena Mbalo kuda. Mbalo kuda. Lesenga di mwaka kudambo kujeni. Chini cheju ejo chirikani chani kuna kutinga kwa antena tunafoza katika onyenyendo akapata lazima kabwa ni kwa utakumenya. Kumenya mangani mwano kumatwa kusali kali benditu ya umuntu. Kero umuntu Wife achiwa. Listo jina yesu mkozo zaba batifuza ni mwalo zaba. Ufunira beta limbikitsa uri disunge mumwe watu wachiwa. Okay. Malimbizwa kumunga modani. Tibezele sese ko kangati mumbumene wa mbofoka Mfoka mwana ufoka ifaya. Uro chani uro sifoka. Mafuma meri nawo sakulithandizira bona. Tukoza kwambiri bambo mwali Chelsea Chipyeda. Chelsea Chipyeda. Tatukoza kwambiri ifaya ntaya no kuti minaza kwangeni mtafuma ta. Tifuna mizabu nozose. Sema kwambiri.